Enn lexanp de bann kriter kouma pou ziz nou zour Qiyama. Pa parski nou ne dan Larabi oubien dan Madina, oubien mo'nn grandi akote Rawda de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, oubien mo'nn grandi akote Kaaba, oubien mo ti dan tel group, oubien mo ti dan tel jamaat, oubien mo ti avek tel alim, lor la ki Allah pou baze pou ziz nou. Non. Tir sa dan nou latet. Ousa mo ti frekant tel masjid, ousa tel alim, ousa tel pir, ousa tel murshid. Non. Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, inn fini met bann kriter e inn fini ansegn nou sa bann kriter la, pou nou pena eskiz zour Qiyama, sir ki li pou ziz nou. Enn lexanp, mo pe donn enn lexanp. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن أول ما يحاسب به العبد المسلم يوم القيامة الصلاة المكتوبة." Premie kiksoz ki nou pou et zize, enn serviter, konsernan salat faraz. Salat faraz, to'nn fer, to pa'nn fer. To'nn fer li, to'nn fer li kouma bizin fer li, to pa'nn fer li kouma bizin li. To'nn fer li, to an retar toukou, oubien to pa an retar toukou. To'nn fer li kan to ti lib, to'nn fer li kan to travay fini, to'nn fer li an jamaat, to'nn fer li avek khushu, to'nn fer li deryer imam, to'nn fer li lakaz, to'nn fer li lor sime, to'nn fer li vit, to'nn fer li to pa ti ena konsantrasion, to'nn fer li to pa ti ena prezans despri. Samem ki apel zizman zour Qiyama. Ena hadith ki detay sa, kriter sir ki nou pou et zize an premie zour Qiyama, as-salah. Me pa pou ena enn dimoun ki pou vini zour Qiyama, pou li, non, pa pou ziz salat premie. Li ti abitie fer sadaqa, nou ziz sadaqa premie, non. Li pou ziz nou baze lor bann kriter etabli. Nou pa pou ena sirpriz zour lexame, zour gagn rezilta kot Allah, pa pou ena sirpriz ki dan nou papie pou ena bann kestion ki pa ti ena dan dunia, non. Non, bann frer. Alor, sa, met sa dan latet bien. Nou tou, nou ena bann mankman. Lorater e bann seki pe ekoute. Nou ena mankman. Tir sa dan latet ki pou ena enn orater ki pou vini, pou ena enn jamaat ki pou vini, pou ena enn alim ki pou vini, ki li, li pena erer. Tir sa dan latet. Sa zis bann anbiya alayhimus salam ki masoum, ki ena ismatullah azza wa jal, vedir ki Allah protez zot kont erer. Zis bann anbiya alayhimus salam. Ena enn zafer an arab, nou apel sa, nou, mousalman, nou bizin ena enn waqfa sadiqa ma'a anfusina. Ki vedir sa? Mo bizin zis anver swamem. E mo bizin, momem, mo konn tre bien, pena personn pou vinn evalie mwa. Mwa la, mo vinn dan Jumma, mo kapav explike, selman mwa, mo bizin asiz avek mwa devan Allah, mo evalie mwa. E sakenn parmi nou bizin evalie nou. E le kriter devaliasion, inn fini mete dan Koran ek dan Sunna. Atansion, nou pe donn noumem tro boukou pwin dan X, ler gete X, se enn nafil sa kot Allah. Listwar Mousa alayhis salam ranpli avek levennman ek leson pou ummat Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Li konserne avek lasosiete. Li enn muslih. Mousa alayhis salam, se enn nabi. Mousa alayhis salam, se enn pirifikater de lasosiete. Li trouv enn group misie, li trouv de madam enn kote. Pa konsern li, ousa non, bizin kone ki pe arive. Li'nn poz kestion, "Ma khatbukuma?" Alor, ki'nn ariv zot, kifer zot enn kote? Bann la inn reponn, sa de madam la inn reponn, ki zot dir, "Qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir." Sa bann tifi la isi dan Koran, zot inn sorti, zot inn dir, kifer zot inn sorti? Parski abuna shaykhun kabir, nou papa inn ariv enn laz ki li napa pou kapav vinn tir delo pou donn nou bann zanimo a bwar, alor nou, nou pe fer sa travay la. Li pa inkonsian kont seki traverse dan so sosiete, kot 20 an, 25 an de sela. Kan ti pe vann ladrog dan vwazinaz, nou ti pe dir sa kot mo vwazin, pa kot mwa sa. Azordi, dan sak lakaz mousalman, preske, ena enn dimoun ki'nn tom dan ladrog. Sa ghaflat de dezobeisans Allah, sa linsousians dan dezobeisans Allah, e nou bann imam ek nou bann maulana, zot res trankil lor bann muharramat. Atansion, dimoun pa kontan zot. E bann dimoun ki pe ekoute, zot pa kontan ki imam la fer bann koreksion, a se moman la, sosiete la ki arive. Ale la, apre 20 an, nou pou koumans lager. Mo tifi inn sove, mo tifi pe fer zina, mo tifi dan haram. Be nou'nn fini swiv, nou'nn fini konpran ki kan ladrog ti pe vande, 25 an, 30 an de sela, sa kot mo vwazin, sa pa mo problem sa. Kan pa to problem, kan li vinn enn vag, li vinn enn fleo, li tous tou dimoun, as-salih wa talih, seki pie, seki dan so lakaz ena tarbiya, li osi li gagn droge dan so lakaz, e selwi ki li, li pa'nn fer tarbiya dan so lakaz, li osi gagn droge dan so lakaz. Alor Mousa alayhis salam, kan li fini rezoud zot problem, kone ki li fer? Kan linn fini fer sa bon aksion de siport sa de madam la, par donn zot, tir zot delo pou zot zanimo, Mousa alayhi salam dir, "رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير." O Allah, mo an nesesite. Mo an nesesite, ou kone ki nesesite? Bann mufassirin dir, li pena manze pou manze. E kan li pe demann sa dua la, linn lev so lavwa, afin ki sa de ser la tande, pou zot kapav siporte, parski Mousa alayhi salam, li pe gagn tre fin. Sa de madam la kan rant kot zot papa, zot dir zot papa, inn ariv enn, de, trwa, kat. O papa, استأجره، إن خير من استأجرت القوي الأمين. Zot dir zot papa, o papa, lwe li, pran li kom enn travayer, li enn selwi ki for e onet. Right? Kan sa tifi la, li pe vinn pou apel Mousa alayhi salam, Koran dir, فجاءته إحداهما تمشي على استحياء. Enn parmi sa de tifi la, zot papa inn avoy li pou al apel Mousa alayhi salam. La, mo pou terminn khoutba zis lor sa bout la, ki li dir, إحداهما تمشي على استحياء. Enn parmi zot de, li pe mars avek istihya. Ki vedir sa, istihya? Li pa pe marse, ou kone de nos jours, enn madam met enn jilbab, kan li pe marse lor sime, tou dimoun pe get li. Parski kifer, li pa'nn konn swazir so jilbab, nimero 1. Oubien li met enn jilbab, ki sa jilbab ki li mete la, demann enn jilbab pou kouver so jilbab, parski li ranpli avek dekorasion e ena form lekor ladan, e li soup, e kan li pe marse, labriz pe tape, antie so silwet lekor pe paret. Sa se lekontrer de sa tifi la isi. Sa tifi la isi, istihya, ala istihya. Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, li dir, ki vedir, لم تكن سلفعا. Sa vedir, li pa ti jari'a. Li pa pe mars enn marse, kouma dir, enn kalite serye. Kone ena bann dimoun, zot tro serye. Sa kalite serye la, tou dimoun pe get serye la, sa enn kou la. Sa, parol Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. قليل الحياء, li pa ti enn dimoun ki pe, li pa ti enn tifi ki pe marse, pena enn haya, enn laont, enn respe ladan. E Omar ibn Khattab dir, li pa ti kharraja, li pa ti kouma sa bann madam ki toultan kontan sorti. Azordi zour, madam la inn fatige dan lakaz. Mo'nn fatige res dan lakaz. Zot bann zom toulezour zot sorti. Selman zot pa tir nou ditou. Wi, misie la responsab pou li pran so madam ansam avek li e li sorti dan bann plas ki halal, li al zwir dan sa dunia dan bann kiksoz ki halal, me li pa gagn drwa dir madam la, pran kas sorti, ale kot to anvi to ale. Apre, tann dir madam la dan diskotek. Ou sa madam la inn al dan enn plas ki pa bizin ale. Ou sa madam la inn gagn kamarad kan linn sorti. Madam la inn enn kamarad, inn enn ami. Inn enn ami lor Facebook. Me sa, se pa istihya. Sa, se leson ki ena dan leson de Mousa alayhi salam, ki finn paret dan Koran 124 fwa, e listwar de Mousa alayhi salam inn paret dan 17 soura. E Allah inn dir, linn rakont nou, linn relat pou nou sa bann listwar la, afin ki nou konpran, o ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O bann frer, o bann awliya umour, o bann ki responsab bann madam, nou pa pe dir atas bann madam gard dan lakaz, nou pe dir ki kan zot pe sorti, ala istihya. Kan li pe sorti, pou enn nesesite. Kan li pe travay dan enn lanvironnman ki Allah ek so Rasoul satisfe e dakor avek sa travay la. Nou pa pe dir atas madam gard dan lakaz, nou pa pe dir pa les madam ek tifi la pa bizin aprann, zame personn pa'nn vinn dir sa, e zame personn pa pou kapav dir sa. Parski sa listwar la pe montre ki sa de madam la inn sorti pou al rod led, pou al rod delo pou zot mouton, sa vedir zot pe travay, me selman zot inn sorti pou enn nesesite, e non pa parski zot inn fatige res dan lakaz, zot bizin bat enn lakol lor sime, bizin al fer enn letour lor sime, aster kan sorti, pena limit, dan labiyman, pena limit, Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, إن المرأة عورة. Enn madam awra. Ki vedir, ha? An antie, li enn perl, li enn kiksoz ki demann kouver. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, إذا خرجت المرأة, kan li sorti, استشرفها الشيطان. Shaytan vini pou anbelir li plis kan li sorti. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, وأقرب ما يكون من وجه ربها وهي في قعر بيتها. Enn madam, kan li pli pre avek so Rab, se omoman li dan so lakaz, dan enn ti kwin dan so lakaz. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم احفظ أمهاتنا وبناتنا وأخواتنا يا رب العالمين. اللهم رد أخواتنا إلى دينهن ردا جميلا.